Relaciona ho informação nebe viral iha media sosial katak dalang iha cidade dili Takahutu. Tambane, Komando Polícia Nacional Timor-Leste considera idane informação nebe lalos ka hoax. Tamba baseada plano segurança katak, sefo segurança máximo iha fatin tasitolo. Atunune serane sira bele homenagem basua santidade Papa Francisco Nemate. Hawa karak fuatene ba publiku katak itarona informações nebema viral iha media sosial sira konaba atu takadalan provisório iha dilarang. I Komando Municipal dili karak fuatene katak informações serne lalos. Informações serne makdenatu takadalan ya dilarangnya ne lalos. Informação falso. Katak abang Polisi Nasional Timor-Leste tirinya plan diretibas memang iya abang sai halo segurança masmu iha fatin nebe maka tastolu. Ita se assegura ita nia serana sira tomak atu libre hodi batuir misa iha tastolu. Akar fuatene katak aban misa tastolu bak kareta sira hotu seiba para iha tastolu iha tasibun. Quando iha tastolu tasibun maka nakunuona ita sei iha alternativas para perkareta iha area oportuninia.